Soleil et le chapeau de nuages. Ce jour-là, Soleil se réveilla avec quelque chose d'étrange flottant au-dessus de son lit. Ce n'était ni une feuille, ni une plume, ni une bulle. C'était un nuage, petit, blanc et moelleux. Soleil tendit la main et le nuage descendit, doucement, jusqu'à se poser sur sa tête comme un chapeau. « Ah, bien sûr, » dit Soleil, comme s'il l'attendait. « Aujourd'hui, ça sera un jour différent. » Il sortit de la maison, sans son épée en bois, sans sac à dos et sans plan, juste avec sa cape rouge au vent, le ciel clair et son chapeau de nuages. Et aussitôt, des choses commencèrent à se passer. Dans le champ, les fleurs le saluaient sans bouger, mais Soleil pouvait les entendre. « Bonjour Soleil, tu as quelque chose sur la tête ?»« C'est un chapeau nuage, » répondit-il, ravi. « Vous aimez ?» Les fleurs chantaient de douces mélodies, certaines avec des voix de trompette, d'autres comme des clochettes. Soleil marchait entre elles, dansant une valse invisible. Chaque pas sonnait comme un nouveau vers. Plus loin, il rencontra un papillon inquiet. « Je ne sais pas voler en ligne droite. Tous les autres, oui. »« Mais toi, tu danses dans les airs, » lui dit Soleil. « Tu ne voles pas droit, tu voles joliment. » Le papillon virevolta de joie et disparut entre les arbres. Le chapeau, pendant ce temps, flottait légèrement au-dessus de sa tête, comme s'il écoutait aussi. Arrivé à la clairière de la forêt, un nuage bas descendit jusqu'au sol. « Je me suis perdu de mon groupe, je ne sais plus comment remonter. » Soleil leva les bras. « Monte sur mon chapeau, de là-haut tu verras mieux. » Et c'est ce qu'il fit. Le nuage flotta sur le nuage, comme un gâteau à 2 étages. Soleil marcha jusqu'à la colline la plus haute et montra le ciel. Les autres nuages la virent tout de suite. Ils descendirent tous en file indienne, comme des moutons volants. « Merci, enfants de la terre, » dirent-ils à l'unisson. Soleil se contenta de sourire et fit un signe de la main. À midi, la chaleur était douce et la lumière dorée. Un escargot pleurait à côté d'une pierre. « Tous les animaux avancent sans moi. Je n'arrive jamais à l'heure. »« Mais toi, tu arrives à la maison le premier, » répondit Soleil, « parce que tu l'as toujours avec toi. » Et il s'assit avec lui un moment, sans se presser. L'escargot sourit. Soleil l'enleva et l'étendit au sol comme une couverture. « C'est un nuage pour pique-niquer !» s'écria-t-il. Et il déjeunait ainsi avec des fourmis, des feuilles et de l'ombre. Plus tard, le chapeau changea encore. Il devint long et enroulé comme un toboggan. Alors Soleil grimpa sur un rocher et fiou glissa en riant. « Un toboggan de nuages !» Il rit. « Il faut que je raconte ça. » Ce jour-là, tout lui parlait. Les écureuils lui apprenaient des jeux de cache-cache. Un groupe de pierres lui confia qu'elles avaient été des gouttes de pluie. Un arbre endormi lui murmura « Merci d'écouter ». Et le chapeau, parfois, changeait de forme. Parfois couronne, parfois cerf-volant, parfois bulle géante. Dans l'après-midi, Soleil s'assit pour regarder le ciel. « Aujourd'hui, ça a été une journée bien remplie, » dit-il. Le chapeau descendit seul jusqu'à ses genoux, comme s'il était fatigué lui aussi. Soleil le serra dans ses bras et resta silencieux. Mais alors, il entendit des pas. Une petite fille le regardait. Elle avait de grands yeux curieux. « Qu'est-ce que tu portes ?» Soleil réfléchit. Il ne voulait pas dire « un chapeau magique » ni « un nuage voyageur ». Alors il répondit « C'est un cadeau du ciel ». La fille s'assit à côté de lui. « Et moi, je peux en avoir un ?» Soleil ôta son chapeau et le posa délicatement sur sa tête. Le nuage se rétrécit, puis s'étendit et s'ajusta parfaitement. « Maintenant, tu peux voir ce que j'ai vu. » La fillette sourit, elle regarda autour d'elle, elle toucha le sol. « Les fleurs chantent et les pierres racontent des histoires, » ajouta Soleil. « Et les arbres ont une voix. » Tous deux restèrent ainsi, assis, partageant le même monde invisible. Avant de rentrer chez lui, Soleil grimpa dans l'arbre le plus haut qu'il connaissait. De là-haut, il pouvait voir la prairie, les papillons, les sentiers, le ruisseau et le nuage qui flottait maintenant au-dessus d'une autre tête. Il sourit, descendit et se mit à marcher. Ce jour-là n'était pas un rêve, ni un jeu, c'était une découverte. Parce que parfois, un chapeau de nuages ne sert pas à couvrir la tête,
mais à ouvrir le cœur. Et le soleil s'est caché, la lune est arrivée et le conte est terminé.